Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in film dum tah khat, The Wolf and the Lion kiti explain in bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin mi khat hi Africa gam a chun sakap min aga che in, lhonou khat hi ahin kiman in ahi. Hiche lhonou chu circus a manchah ding ati. Hiti chun lhonou chu vanleng a chun ahin heng in, a in lang a chun, a gam lang a chun ahung leng tai. Alangkhat na hin Alma kiti nu, nungah nu chu ahung kivetsah e. Ama hi piano kichem mi ahi in, gancha jong alungset lheh jeng e. Ama in mun hi gamchom beh khat, island khat ahi in, hichea chu apu toh chengkhom ahi. Ahinlah, apu athi phat na hi, hiche island chu ama hin akilah paipai ahitai. Hiti chun hiche island a um ding a chun ahung in, Uncle Joe kiti pa hiche island vekol a nganse pa toh chun akimuto lhon in, ama jong hilai chun aum den paipai tai. Hiche jan chun Alma chun apu adam laiya video ana sem ho chu aveve in alung ahel lheh jeng e. Chule hiche video a chun apu chun sial akang khat chungchang thu asei in, amin chu Snow kiti. Ama hi hiche island a hi hung um ahi in, ana kihetpi in lang phaten ana sesa in tin jong aseipeh e. Hiche jan mama chun lhonou hin pu vanleng chu gohat jeh le kehkheh jeh chun avanleng chun boina atoh in, accident atoh in, Alma gamsunga chun aga chu tai. Alma in jong agin ajah jah chun pamlang chun aga potdoh in ave lele in ahinlah, gohat jeh toh a island alet jeh chun amu thei chom poi. Ajing jingkah in Charles toh Ellie kiti pa chu hiche island a chun ahung lhon in, sial kang matna ding a chun thang akam lhon e. Amani in hiche sial Snow kiti pen chu Wolf pa nga koi dinga chu amat got lhon ahi. Chomkhat jouvin Snow jong chu thang a chun ahung o in ahinlah, achih jeh chun alen ho chu ahin kipe ten in ananan ahung jamdoh e. Anunga thangkam teni jong chun aga ve lhon tan ahile, alen a chun imacha ana o tapon, chule alen jong chu ana kichip vang kit e. Snow jong ajam in vadung a chun akijam in agal lang gamla chu ajon e. Alma jong janlhah a thil khi chu ipi tantem tia ave dinga chu ahung le hiche Snow chun akisuto chet lhon e. Hitia akisuto lhon chu Alma jong akicha lheh jeng e. Ahinlah apu in video a Snow chungchang thu ho aseipeh ho chu ahin geldoh in, chuin Snow chu angamsun pai in aga nai phei in, athang ona ho chu abonchan aga sutlhap peh e. Hiche jou chun Alma jong aga che phei be kit tan ahile, vanleng achuhna mun chu aga lhung tai. Vangphatpi in hiche lhonou jong chu ana hing nalai in ahi. Ama chu accident atoh toh uva chu hung kitang lhah a vacha buh khat ahi chu ahi. Hitia mu buh chunga um laitah chun mu chu ahung leng lha kit in, lhonou chu ahin nolhan ahile, ahung kitang lhah in, Alma chunga chun achu chet in, Alma chun apom chet in, aman chet in. Alma in jong lhonou chu aven ahile, achangseh hei ding chu agingcha in, alungset behseh in, a in a chun ahin kipom phei paipai e. Alma in alhun lhun chun, hiche pettah chun Snow in jong anou khat chu ahin pet phei in, Alma koma chun ahung lhailut jel in, insunga chun ahung um e. Alma in jong caretaker pa chu akou phei in, thil umchan ho chu asei tan ahile, caretaker pa Joe chun, amaho hi ganhing sisah ho koma pehlut ding ahi tin asei in ahi. Chule tuni le hin park ranger ho hung diu gamla a hi lhonou chu hung hol diu ahi tin jong Alma koma chun aseipeh e. Chomkhat jouvin rangers ho chu ahung lhung uvin Alma chu thudoh anei tauvin ahi. Alma in jong ajou jou asei in alep in, hiche lhonou chu kamu khapoi e tin jong aseipeh e. Chuphat chun khat ho chu akile paipai tauve. Hiche sial kang Snow kiti pen chu aching lheh jeng in, pha jong apha lheh jeng e. Ama hin anou kiu kiu chu noi achepsah pon, lhonou jong chu noi achepsah in hiti chun avah vah jeng ji e. Alma in jong hiche chu amu mu chun atha anom lheh jeng e. Ajeh chu ama hin hiche lho dinga chu atumbeh a hi bongnoi ho achohpeh a, diet atumbeh a apeh ngai talou hi. Chule lung jong alungset chom lheh jeng e. Hiti chun phat le nikho hung chal jing in hiche gancha nou teni jong chu khat chu sial hi a, khat chu lho ahi vang chun akivop thei lheh jeng lhon in, lendou teni ucha bang jeng e. Alma in jong alungset lheh jeng lhon in, acha bang bang in akisinpi jeng in, chule ngailut tah in hiche sial chu amin chu Jack asah in, chule lho chu Dreamer asah e. Alangkhat a tehsepu jong chu alung adong lheh jeng e. Hitia gamsa insunga phat sotpi achen chu alung adong lheh jeng e. Jack le Dreamer jong chu akivop thei lheh jeng lhon in, chule len jong alen cheh cheh jeng lhon e. Alma hin gamla chun avapi jin, apu toh buh neo khat anisahna chun agachepi ji e. Snow hi atamjo in sun teng le hin neh hol in apotdoh jin, jan teng le hin achate ni chu avah ji e. Achate ni chu langnei sihnei na behel in hiti chun kitoh chun in avah vah jeng ji e. Hiti chun nikhat hi Alma jong Lamka langa music audition dingin agapotdoh in achate ho chu adalha e. Apotdoh jou jou chun Charles toh Ellie chu hiche island a chun ahung kit lhon in, hiche sial kang chu ahung hol kit lhon e. Hiti chun vangsetpi in ahin kimu lhon in amani jong mi pum a chun agalkap lhon tan ahile, akha in sial chu athimil paipai in khohelouvin alum den tai. Charles toh Ellie jong Snow chu kitai tah in akimat lhon in, wolf pa anga lha dingin akipoh lhon tai. Alangkhat a Alma jong audition bolna chun alolhing in natoh amu dingin aum tan akipah lheh jenge. Hitia kipah tah a in ahung lhun lhun chun mi jouse chu agel lou lam beh ana hitai. Ajeh chu insung chu Jack toh Dreamer chun muntin chu ana suthang teh jenge. Hiche gancha nou teni chu agilkel val behseh a le, hitia chu insunga chu muntin chu asuhthang lhon a, apethang lhon a, hitia chu chop dia ana lha lhon ahi. Alma in jong Snow holmo phat chun gamla chun aga vah lele in, akou lele in, iti ahol vang chun amu chom poi. In ale lhun lhun chun aman jong agancha teni dinga chun hoiten neh asempeh in, hiti chun ahin vah pan kit tan ahi. Jingkah khat hi Uncle Joe jong Alma koma chun ahung tan ahile, insunga gancha ho chu amu nalai in, ama jong alunghang in, ipi dinga gancha hitia navah nalai ham, gangchel in ju akoi in tin asei. Alma in jong, kapu in hiche island a chu hiche Snow seh seh bou chu um hih in, phaten ana kisinpeh in tia eivailhah e. Chujongle ju a chu gancha ho iti asuh genthei nangin nahet lou e. Agen a genthei jiu hi kasol nom poi tin asei. Hitia Alma in asei phat chun Uncle Joe jong chun ahin hethem in, hiti chun akikoi to pai pai lhon e. Alma jong anatohna ding mun a ache tapon, phat seh le agancha toh chun akisin sin jing jin, hoiten neh le chah asempeh jin, nilhum kei kei in bol ding helouvin aboi boi jing ji. Hitia natoh deilouva aum vang chun Alma hi akipah mong mong in ahi. Ajeh chu phat seh le hin agancha teni chun akisin jing jingin, hitia island a achangseh a aum chu nom asa lheh jenge. Hiti chun kum le lha ahung chal jingin, Jack toh Dreamer jong chu alen mong mong hung tan tha phat ahitai. Uncle Joe chun Jack toh Dreamer neh dingin lamka langa konin sa ahin po jin, ahinla ama hin Jack toh Dreamer chu akimupi ngam pon ahi, ajeh chu akicha ahi. Uncle Joe jong ama akichat man chun, hiche gancha teni hi len mong mong ahitai, phaten chingthei tah in um in tin asei e. Ahinla Alma vang chun anuisat bep seuvin, ahinkhoa hiche gancha teni toh chun um dingin jong akigel lhai. Nikhat hi nupi khat toh achanu hi boat na chun ahung kitol lhonin island kom lang chun ahung lhun tan ahi. Hichea chun ipi ti tam iti ahile achanu chun island a pahcha khat chu ahin mun adei lheh jengin anu koma chun neilah peh in tin asei sei jeng tai. Hiche pettah chun gamla a kon chun Jack toh Dreamer chun mi nam chu ahin ja lhon tan, amani jong ol ol in anai phei lhon e. Alma in jong hiche teni nucha chun boina to ding ahi ti ahet phat chun aman jong gangchel in Jack toh Dreamer nung chu adel tan ahile, adelna a chun song khat akipeh kha in akibalhu in song chunga chun alu tah jep in ama jong athimil pai pai tai. Vangphat pi in khat teni nucha chun pahcha chu akilodoh man lhonin kong a chun akiletol pai pai lhon tan, imacha ati lhon poi. Chomkhat jouvin Jack toh Dreamer jong Alma koma chun agache lhon tan ahile ana thimil tan ahi. Hiche phat chun achohingna dingin ajat jat abol lhonin iti asuhloh lhon vang chun khatnu chu akhang mong mong tapoi. Chule amani jong apeng lele jeng lhonin hiti chun kithopina chu angaicha lheh jeng lhon e. Ipi abol lhon a apen lhon vang chun koima jong ahung chom pon, chule Alma jong chu akhang chom tapoi. Hiche phat chun amani jong hiche jan chun Alma chu aluppi lhonin akoma chun alum lhonin Alma chu asulum thet jeng lhon e. Ajing jingkah in Uncle Joe chun Alma chu iti akol vangin Alma chun phone chu apick tapoi. Aman jong hin Alma hin boina ham khat ato hitante tin ahung kipan in island lang chu ahin jon e. In a jong chun Alma chu ana um deh tapon, ama jong alung adong lheh jengin, chuin binocular chu akilah in gamla lang ho chu ave lele tan ahile, Dreamer toh Jack koma Alma kijam chu ahin mu tan ahi. Hiche phat chun aman jong alunggel in, hiche teni hin Alma hi atha hitante ti chu angaito in, gangchel in Rangers ho chu phone abol in, gancha hi hung kipuidoh uvin tin asei tai. A next scene a chun Alma hi hospital a chun ahung kimu in, Uncle Joe chun ana toupi e. Doctor pi chun Uncle Joe koma chun asei in, hiche jan chun gancha teni chu um hih hen lang, kulpi hih hen lang hile, dap asah val ding, ana kijam kang pai pai ding ahitai tin asei. Alangkhat a animal control ho chun Jack chu Charles toh Ellie koma chun aga thah lut tauve. Chomkhat jouvin Jack chu wolf pang a chun aga lha tauvin ahile, Jack chu api Snow toh chun akimuto un ahi. Chule khat hon jong Jack hi Snow nou mama ahi ti chu ahedoh pai pai uve. Alangkhat a Dreamer chu zoo bol ho koma chun apelut tauvin ahi. Hiche zoo chu Alan toh achapa Rafa chun abol ahi. Alan kitipa hi akhoh akhoh gancha lungsetna neilou mi khat chu ahi. Phat cheh le hin gancha ho hi asugenthei jing ji. Ahinla achapa Rafa kitipa hi apa toh abang poi, ama hin gancha ho hi alungset lheh jengin, hijeh chun phat cheh le hin Dreamer koma chun aga che jing ji. Ni chomkhat jou hin Alan chun Dreamer hi circus bolna chun ahin mang pan tan ahi. Aneo a pat a island a nomtah a hung kiseilen pa chu aloi le apai toh chun ahin khen tauvin, suhgenthei in ahung pan tan, ama jong alhase lheh jenge. Rafa kitipa hin ahetthem jeh chun phat cheh le hin Dreamer hi akimupi jin, akihoupi jin, alhamon jin ahi. Alangkhat a hospital a chun Alma jong chu ahung khangdoh tan ahi. Ahung khahdoh doh a chun thudang imacha seipon, Uncle Joe koma chun Dreamer toh Jack lam tin adong paipai e. Uncle Joe in jong olmo hin amani chu kitup chan in min akoi nai tin asei e. Chomkhat jouvin Alma jong hospital a kon chun ahung kigodoh tho in ahung jamdoh in achateni Jack toh Dreamer chu agahol tan ahi. Animal control ho koma chun agache in agadong tan ahile khatnu chun ahin seipeh in, Jack chu Wolf Park a kilha tai lungkham hih in, chutah le Dreamer vang chu circus a amang uve tin asei. Alma jong khatnu chunga chun alunghang in, ipi dinga gancha suhgenthei dinga napehdoh ham tin hiti chun akinahpi tan ahi. Chun apu chun adada in ahin kaidoh e. Chomkhat jouvin Alma chu Ellie toh chun ahung kihou man lhon in, aman jong Jack chungchang chu adong in ahile Ellie chun olmo hin lungkham hih in, Jack chu api Snow toh chun akimuto in, Wolf Park a nomtah in aum tai, lungkham hih in tin ahin sei e. Alma chun Jack chungchang thu ajah jah chun ama jong alung anom dom in akipah dom in ahinla Dreamer hi ipi ti tantem ti chu alung akham lheh jeng tai. Alma in jong Dreamer chu ahin hol pan in city sunga circus umna jouse chun agache in Dreamer chu agahol lele in hapta khat langpi chu ahin sulut tai. Chule mi adoh lele vang chun koiman jong ahepon ahi. Alangkhat a Alan chun Dreamer ahin manchah a kipat chun sum tamtah ahin lo in chule ama jong chu aminthang cheh cheh jeng e. Dreamer chu aminthan lheh vangin koiman amin ahetlou jeh chun Star Lion asah uvin hiti chun poster chun atah lele tauve. Nikhat hi Alan jong a circus team ho chu akipui in gari a chun Dreamer jong chu apouvin mun chom a circus bol dinga chun acheuvin Wolf Park kom chu ahopauvin ahile Jack chun ahechet jeng e. Jack chun aneo a pat a ahin kivoppi aloi phatah aloi ngaitah ahita ahin pohphai u ahet phat chun aman jong anung chu juite tin janin fencing noi tol chu akhun in hilai kon chun ahung kitholdoh in aloipa nung chu adel tan ahi. Ajing jingkah in Ellie toh aloi ho chun Jack jamdohna chu agaveuvin ama jong alung adong lheh jeng e. Ellie chun aloi ho koma chun Jack hi gancha chingtah ahi, thil khat vang hi aboi um hinte, hijeh hi potdoh hinte ti chu agingmo thouve. Jingkah in Jack jong Dreamer ho kingahna mun circus mun chu agalhung tan ahi. Chuin Jack chun tol noi chu akhut kit in akithol lut in angah kit in Alan chun Dreamer chu ahung puidoh pet tah chun kot ahin hon hon chun Jack jong agalhai phei in Alan chu agason lhu in Dreamer chu ahin puidoh in hiti chun ahung jamdoh paipai lhon e. Jack toh Dreamer jong akimuto louna hon chu asot mong mong tan hiti chun amani jong kipah tah in lampi a chun akidai lele lhon in gamla alangkhat chu ajon lhon tai. Alangkhat a Alan chu alunghang lheh jeng in Dreamer chu kaga nungmat thotho de tin asei e. Ahinla achapa chun nungmat angai tapoi e, hitia gamla a um hu, amaho dinga nom jo ahi tin asei in ahile apa chu anom mong mong poi. Hiti chun tranquilizer gun chu ahin kilahdoh in achapa toh chun Dreamer chu nungmat dingin ahung kigongdoh lhon tai. Ellie toh aloi ho chun Jack chun Dreamer jong agapuidoh in avahmang tai ti thu chu ahedoh tauve. Hiche nilhah chun Ellie chu island a chun agache in Alma chu agakimupi e. Alma koma chun Jack toh Dreamer kiholmo thu chu asei in chule hoilang asuh akihe tapoi. Tua hi Ranger ho toh Hunter ho hin ahol lai tah ahi tin asei in ahile Alma jong chun nommo asa lheh jeng e. Ellie chun Jack chunga chun tracking device kakoi e, ve hite tin ave lhon tan ahile internet ahoimo jeh chun hoitah in jong avedoh thei lhon pon ahinla ala sin chu gamla khat a hin aum e tin akisei in ahi. Chuphat chun amani jong gamla lang chun ahol dingin ahung potdoh paipai lhon e. Alangkhat a Jack toh Dreamer chu city sunga chun ahung lelut kit lhon in muntin chu achon lele jeng lhon e. Chule mi jouse chu akicha in koima jong apotdoh ngam tapon kot akikam khum chah kheh jing tauve. Hitia chomkhat avah lele jou lhon chun Jack toh Dreamer jong department store khat a chun agalut lhon in hichea chun neh thei thei akihol lhon in muntin chu thangden ahin lha lhon in ahung kivah vahset lhon e. Amani hi aneo a pat a min ahin vah ahi jeh chun gamla a amani le amani chu akihinso thei pon ahi. Hijeh a chu city a chu hung le kit lhon a neh ding hung kihol lhon ahi. Chule koitobang hiche gancha teni chu amu um ahile nakaplih jeng thei uve tin order jong chu aso tauve. Hiti chun police hon jong chingthei tah in gamla chu ban neichan ahin hol pan tauvin ahi. Jack toh Dreamer jong gamla a aum pet tah chun Alan toh achapa Rafa chun ahin mu lhon tai. Alan kitipa chun Dreamer amu mu chun meipum ahin kisadoh in adoi to chan in kap ding ati tan ahi. Hitia akap got lai pet tah chun Jack chu ahung lhai jel in Alan chu abokhum in ama chu akido tan ahile Alan chun Jack joh chu akap kha tan Jack chu apet pet in khohelouvin akijam jeng tai. Dreamer jong akicha behseh in ajamdoh paipai tan ahi. Chuin Rafa chun Jack kijam amu phat chun agalhai jel in alou chu agabodoh peh in ahi. Chule alou gu kichai vahna ding chun Rafa chun Jack chu lou khat anehsah paipai e. Chuin Rafa chun Jack ngonga tracking device chu ahin ladoh in, achuchun ahung kile lhon tan ahi. Chule Alan jong chun bolkhel akisa lheh jengin achapa toh chun hiti chun restaurant khat a chun atou lhon e. Hiche pettah chun Ellie toh Alma jong chu ahung lhung paipai lhonin, Alan koma chun hiche tracking device kahin jui jui le lai kahin jui lut e. Jack chu hoilai um tam tin adong lhon e. Alan chun aseipeh nom pon, ken tracking device aumna kahepoi e, gancha jong kamu khopoi e, potdoh lhonin tin asoldoh paipai e. Rafa chun apa koma juntha kapotdoh te tin akilep in, Ellie toh Alma nung chu ahin delpeh kit in, mi jouse athilto ho jouse chu khat teni koma chun aseipeh in, chutah le amun a jong chun khat teni chu agapui tan ahi. Hiti chun gamla lang chu agalhung tauvin ahile, Jack chu ana um tapon ahinla Dreamer toh chun ahung kimuto tauve. Alma chun Dreamer chu iti akou vangin ahung mong mong pon, chuphat chun Dreamer nung nung chu ajui tauvin ahile, Dreamer chun apui pui in, buh neo sunga chun apui lut in, hiche sunga chun Jack jong chu ana um in kho ana he tan ahi. Jack chun Alma amu mu chun akipah lheh jengin, hiti chun amai ho chu aleh leh leh jenge. Hiche pettah chun police ho chu ahung kit tan, amaho chun gancha chu amu mu nauva atha diu ahi jeh chun Alma chun a-it kit in, guhthim in Jack toh Dreamer chu ahin puidoh in gamla chun ahin jampi e. Anung nung u chu police ho chun ahin juipeh, ahin juipeh peh jengin amaho jong ahung jam jam jeng uve. Ajo jo nan mun khat a chun ahung sohdoh tauvin, hichea kona chu tui chu ajap galkai diu, amaho gamlanga chu ache diu ahi. Boat ho umlou jeh chun kijap tho ding ahitah jeh chun Dreamer chu ada kon beh jengin ahung nom tapon ahi. Jack vang chu apet pet in akichom lut in tui chu ajap loi loi jeng tai. Alma chun Dreamer chu iti akou vangin Dreamer chu anom mong mong tapon ahi. Ajo jo nan police hon ahin del phah pai diu phat chun Dreamer jong akile hei in gamla lang chu ale jot in Alma in jong vadung chu tui lah chu ahin jap pan tai. Hitia Jack toh Alma in tui ahin jap lai pettah chun Alma chun meipum gin ahin ja in Dreamer chu akithat ahitai ti chu ahetan ahi. Hiti chun Alma toh Jack jong chu lhase pumpum in a-in hon chu agalhung tan. Alma chu akap chim thei tapon alai ana lheh jenge. Hiche pettah chun gamla chun husa khat ahin ja in aman jong aga ven ahile gamla a kon chun Dreamer chu ahung doh in ama lang chu ahin jon in ahi. Hitia Dreamer damsel a ale mu kit u chu Alma ti talouvin Ellie toh Uncle Joe jong chu akipah lheh jeng lhon e. Dreamer chu gamla chu akile kit na police ho chu mun chom a kidelsa ahin dalha ahi. A last scene a chun Alma chun hiche island hung visit ho dinga chun piano concert abol in khat hon jong boat na chun atou uvin nomtah in ave uve. Chule akom langa chun Dreamer toh Jack jong chu nomtah in akicheng lhon in nomtah in hinkho amang lhon e. Achaina kei in Alma chun athusim ho chu lunglut tah in asei in chule mi ho chun lhilung pumpum in angai uvin hiti chun thusim umtah ngainom chu akichai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.